Evo, dragi moji, dragi prisutni, mi smo se ponovno zajedno našli i danas ćemo proučavati jednu zanimljivu temu. Naš govornik će biti Marcello i proučavat ćemo 10 ljekovitih biljaka koje je dobro da imamo kod kuće, koje nam pomažu raznim problemima, bolestima koje mogu doći na nas. I ja sam ovdje njih uspjela prevesti na naš srpski jezik. I ja sam stavila i sliku, a Marcello, ona će nam kazati nešto više o njima i za što su dobre. A prije toga ona će nam kazati nešto o generalno o biljkama. Evo da je već Marcello. Dumnezeu a lăsat aproape toate o plantă pentru fiecare boală. Gospod je ostavio najmanje jednu biljku za skoro svaku bolest. Și plantele au fost folosite de foarte multă vreme. I biljke su se mnogo dugo vremena koristile, Fără a fi confirmate din punct de vedere științific. bez da su bile priznate od strane znanosti. În ultimul timp, cercetările științifice U posljednje vreme znanstvena istraživanja au confirmat în proporție de 80% până acum potvrdile su da 80% proprietățile plantelor care au fost folosite în medicina populară. Potvrdili su otprilike 80% ljekovitih, da su zaista one imale ljekovite učinke te biljke koje su se u prirodnoj narodnoj medicini koristile. În ultimul timp, medicina naturistă a luat o amploare mare. U posljednje vreme prirodna medicina je se dosta razvila, uzela je zamaha. Și deși este încă privită cu scepticism, Iako se još često na nju gleda sa skepticizmom, totuși proprietățile plantelor le recomandă în multe boli. ipak te sastojci tih ljekovitih bilja su se predlažu se za mnoge bolesti. Și până acum plantele au fost folosite în unele medicamente de sinteză. Čak su mnoge biljke bile korištene do sada u lijekovima sintetičkim. Câteva din avantajele plantelor. Želim kazati nešto vezano uz prednosti biljaka. Deci, în comparație cu medicamente. Prednosti u odnosu na medikamente sintetičke. Deci, plantele nu prezintă un risc așa mare de toxicitate. One nemaju tako veliki rizik za to da nam učine toksični efekt. Cu excepția plantelor care chiar sunt toxice. Uz iznimku biljaka koje su toksične. Nu au efecte adverse atât de importante ca și medicamentele. Nemaju tako adverse. Ne daju tako loše reakcije koje daju lijekovi. Sunt ieftine și la îndemână. One su isto tako jeftine i na dohvat ruke. Vindecarea are loc pe cale mai blândă, deci are loc mai blând. Izlečenje ide putem koji je malo blaži și malo sporiji. Și combinația de substanțe active din plante I kombinacija aktivnih substanci iz biljaka are efecte mult mai puternice decât ima mnogo jače efekte nego komponente koje se nalaze, koje su uzete posebno. Znači njihova kombinacija, jer u jednoj biljki ima više stvari, aktivnih stvari, koje su dobre. Ako ih mi samo izvučemo, bolji efekt kad one su zajedno, nego kada samo jednu uzmemo. De exemplu, vitamina C din maceșă este mult mai bună decât vitamina C din farmacie. Naprimjer, puno je bolji uzeti vitamin C iz šipka, šipurek, nego ga kupiti u ljekarni, vitamin C. Ca dezavantaje, Loša strana, au o acțiune mai lentă, oni malo sporije rade fiind necesară folosirea pe termen mai lung. i to znači da se ih mora koristiti duže, Deci 7, 14 până la 21 de zile. od 7 do 14, čak i do 21 dan, Deci mă refer la o cură. vezano uz kada radimo tretman. La ce se face cu
Nakon toga se radi pauza. Și sunt relativ mai greu de administrat, adică iau timp. Smačaju, Da, one su, s vaše strane, možda to što malo duže traje dok ih pripremiš, nije tako jednostavno samo uzeti pivo, nego moraš malo pripremiti ili neku tinkturu ili čaj, tako. Acum, referitor la culegerea plantelor, uscarea și depozitarea. A sada nešto želim kazati vezano uz njihovo skupljanje, sušenje i spremanje. Deci plantele se culeg din locuri nepoluate. Biljke se sakupljaju sa čistih mesta, koja nisu zagađena. De exemplu, nu se culege plantele lângă șosea sau Ne skupljaju se biljke pored željezničke pruge ili pored ceste gdje idu vozila. Adică pot avea efect toxic. Zato što mogu imati toksični efekt. Se culeg pe timp însorit Oni se skupljaju kada je sunčano vreme și în anumite perioade. i u određenim periodima. Unele plante se culeg primăvara de vreme, Neke se skupljaju u rano proljeće, altele druge vara, ljeto, altele toamna și unele neki chiar jesen, iarna. a neke čak i u zimu. Naprimjer, kao što je borovica. Ne borovica, borovica. Čemu mislim? Plantele se vor culege fără a distruge planta, One se skupljaju tako da se ne uništi biljka. deci luăm doar părțile care ne interesează, Uzimamo samo one delove koji nas zanimaju, așa pentru a nu fi distruse. da ne bi potpuno uništili biljku. Scoarța, de exemplu, se culege, cum am spus, primăvara de vreme, scoarța de la coajă, sarcină, Naprimjer, așa. kože, naprimjer, koža drveta, ako kora drveta, ako skupljamo, naprimjer, od od bora, ako skupljamo njegovu koru, onda to se skuplja u primavara, u proljeće, u rano proljeće. După aceea, tulpinele, frunzele și florile se culeg în perioada de înflorire. Znači, kore drveta se skuplja u rano proljeće, a u vreme cvata se skupljaju listovi, stabljike i cveće. Uscarea se face la cât mai rapid posibil, Sušenje se radi koliko se brže može sasušiti, la umbră, i to u sjeni, flori, frunze, za što se tiče cvetova i listova, sau la soare în cazul rădăcinilor și scoarțelor cojii. a kada želimo sušiti korijene biljaka i kore drveta, onda to sušimo na suncu. Mai departe trecem la câteva forme de utilizare a plantelor, le-am mai amintit și înainte, dar... Depozitarea. Depozitarea se face în pungi de hârtie, Kada spremamo to biljke što smo sasušili, onda je stavljamo u papirne vrećice sau în ili u borcan, tako, znači staklene posude. forme de utilizare. Sada ćemo kazati nešto i o načinu korištenja. Deci este infuzia. Postoji način korištenja što je infuzija. Deci infuzia, apa se pune la fier, To znači da stavimo vodu da se greje. după ce dă globul se stinge focul Nakon što dosegne ključanje, onda se ugasi vatra și se lungă planta, una, două lingurițe de plantă, i stavi se 1 do 2 žličice te biljke. deci pentru utilizări interne, To jest kada želimo da unutar sebe ih uzmemo, znači za internu upotrebu, sau două linguri pentru utilizări externe, tot la cană. na šalicu na 250 ml, kada želimo u nas 2 žličice, kada želimo izvan nas da koristimo biljku, znači na vanjsku upotrebu, ili za grbljenje stavimo 2 velike žlice biljke i stavimo u tu vodu nakon što smo ugasili i Și se ține, poklopimo. deci la noi se folosește 3-5 minute, alții recomandă 10-15 minute. Mi stavimo 3 do 5 minuta da bude u toj vodi poklopljeno, Deci se schimbare. a neki kažu da se od 10 do 15 minuta može držati u nekim knjigama. Nakon toga se to cijedi, procedi i to je infuzija.
varianta te infuzije, Este infuzia combinată, zove se kombinirana infuzija, care extrage mai bine substanțele active din plantă. koja bolje izvlači aktivne substancije iz biljke. Deci, aceeași cantitate de plantă, una, două lingurițe, Isti je omjer, znači 1 do 2 žličice za internu upotrebu. se pune de data asta în jumătate de cană de apă, A ovaj putem se stavi u pola šance vode la temperatura cămin, i to na, apă rece, la temperatura cămin. sobnoj temperaturi. Și se lasă 8-10 ore, deci seara I to u hladnoj vodi i ostavi se 8 do 10 časova od navečer do ujutro. Dimineața se strecoară Ujutro se to procedi și planta rămasă, rezultatul după strecurare, i rezultat nakon što smo to procedili se folosește pentru infuzii din altă jumătate de cană de apă, deci prăpătită. Se infuzează cu i onda to što je nama ostalo od biljke, to još možemo staviti kao onaj prvi oblik infuzije kada stavimo u vruću vodu da još tamo iskoristimo. deci se lasă la fel 10-15 minute maxim. Se strecoară și se combină cele două extracte. I onda isto mi nju ostavimo da ona možda 10 do 15 minuta tako stoji u toj vodi, što je bila prije toga ključala, i onda se kombinuje obje. I ono što je bilo na hladno što je izvučeno i ovo što je sada grejanjem izvučeno. Un alt mod de a folosi plantele este Iduća metoda jeste, maceratul la rece. to se zove hladno mljeveno korištenje. Što to znači? Se aplică la anumite rădăcini sau semințe. Ono se koristi za neke korijenje ili sjemenke. Cantitatea de plantă, deci doza este aceeași, una, două lingurițe sau două linguri pentru macerat. Isti onaj omjer, ako je za internu upotrebu 1 do 2 žličice, ako za vanjsku 1 do 2 žlice. Se pune la macerat în apă rece cu 80 ore. Macerat înseamnă că e macinat. Nu, macerat. Deci pui plante efectiv în apă rece și o lași la 2 zi. Da, dar ele nu sunt macinate. Să și macinat, să și la pulbere și la... Aha. Este macinată totuși mâncare. Ok. Ja sam malo to drugačije prevela. Macerat nije isto što je mljeveno. To znači ti staviš tu biljku, taj korijen ili tu sjeme koju staviš isto u vodu, hladnu vodu. Oko 10 do 12 sati ju ostavimo od večeri do jutra. Și a doua zi se strecoară. I drugi dan ona se cijedi. Semințele de inde se lasă mucilajul. A kada stavljamo korijen, onda trebamo da ga narežemo na malo, a kada stavljamo sjemenke, kao što je na primjer lan, on ostavi sam već supstance u vodi. O altă formă este decoctul. Se fierbe. Deci decoctul se obține prin fierberea plantei în apă, la fel aceeași doză se respectă, între 5 și 30 de minute și apoi se strecoară. Asta e un fel de coacere mai lungă. Fierbere. Fierbere mai lungă. 5 până 30 de minute. I još jedna posljednja jeste da se Între 5 și 30 de minute. između 5 i 30 minuta se baš biljka kuva. Este această metodă se folosește la scoarță. To se koristi, na primjer, kod kore drveta, kada se Rădăcini, baš kuva, rădăcini și kod nekih korenja semințele de castane. i nekih sjemenki, na primjer, kestena. Kesten kao flot. Moramo ga kovati. O altă modalitate de a folosi plantele sunt siropurile. Drugi način na koji se može koristiti su sirupi. Ele se pot face dintr-un macerat, dintr-o infuzie sau ceai de plantă, la care se adaugă zahăr sau miere.
Može se sirup napraviti tako što uzmemo onaj čaj koji smo napravili infuzijom i mi ga pomiješamo ili sa šećerom ili sa medom. De exemplu, pentru Na primjer, sirop cu zahăr se folosește 360 grame de lichid, suc sau ceai de pământ. da bi napravili sa šećerom stavimo 360 grama tekućine Și 640 de zahăr. i 640 grama šećera da bi napravili sirup. Se face un sirop, Znači radi se jedan sirup, obișnuit, cum se face și la dulceață. kao što se radi pekmez i tako. Sa mišljom. În cazul când se folosește mierea, U slučaju ako koristimo med, se poate folosi o treime miere și o treime suc de plante sau ceai. može se koristiti tako što stavimo trećinu čaja i 2/3 meda. I može biti i sok od Dar pentru o mai bună conservare se folosește Plodova? de suc și 3 pări de miere. ali za bolju kandidatu. Conservare. Să stea mai mult timp. Da bude bolje konzervisano, znači da duže traje, stavimo jedan dio te biljke ili soka od nekog ploda i 3 dijela, na 3 dijela med. Znači, ne znam, 100 ml na 300 ml. O altă formă de utilizare a plantelor sunt tincturile. Idući način na koji se biljke mogu koristiti su tinkture. Se obțin prin macerarea plantei în alcool de 40 de grade. Oni se dobivaju tako što se biljka stavi u alkohol od 40% alkohol, rečeni. 40% alkohol. Deci, în general, o parte de plantă și 4 părți de alcool. I to u omjeru 1:4. Biljka, alkohol. Alkohol 4 puta više. Când se folosește planta sub formă de pulbere, Kada se koristi biljka u obliku praha, se folosește ca o treime din borcan se pune, într-un borcan se pune o treime plantă și restul se completează cu alcool. ako je znači, u obliku praha, onda trećina je biljka u prašnastom obliku, a ostatak je alkohol. Avantajul tincturilor este că se extracția este completă. Prednost tinktura jeste da njihovo ekstrakt, znači koliko su oni izvukli iz biljke, je kompletno. Și conservabilitatea, că se conservă temperatura foarte mare. I oni se konzerviraju na dugo vremena, znači imaju dugu trajnost. Tincturile se administrează ca se pot lua intern și se pot folosi și extern. Tinkture se mogu koristiti i interno i eksterno. Interno se pot folosi între 5 și 30 de pipeturi pe zi. Pentru a nu folosi alcool, se pot lăsa să se evapore alcoolul și se pot folosi. Interno, kada ih uzimamo od 5 do 30 kapljica dnevno i ako ne želimo da alkohol koristimo, budući da oni imaju alkohol u sebi, onda ostavimo da se taj alkohol ispari. Ili se može staviti u jedan vrući čaj i onda će ono ispariti. Următoarea formă sunt pulberile. Idući oblik kako se biljke mogu koristiti je prah. Se obțin prin măcinarea plantei la roșnița de cafea. Dobiju se tako što se biljke, suhe biljke, one se samelju na onoj mlijenu za kavu. Și se cede de mai multe ori până ieși pulbere fină. I one se tako više puta sa jednim sitom, tako jednim finim sitom, tako prolaze da se dobije jedan fini prah. Se administrează 3-4 minute pe zi. Uzme se generalno 3 do 4 žličice dnevno. Pulberele pentru a se administra se țin în gură mai mult timp pentru a se amesteca cu saliva. Kada uzimamo prahove biljaka, onda ih stavimo u usta, ali ne probudamo ih odmah, nego ih držimo što moguće duže u našim ustima,
da bi se pomiješali sa pljuvačkom. Și apoi se înghite cu puțină apă. I zatim se sa malo vode ih progutamo. Următoarea formă sunt alifiile sau unguentele. Idući oblik kako se te biljke mogu koristiti je isto tako masti od njih. Sunt preparate care sunt semisolide. Oni su otprilike polutvrdi preparati, Care sunt formate dintr-o bază de unguent. znači oni imaju jedno, koji se formirani su tako što im je baza nešto što je mazivo, neka mast. Deci vorba de vaselină, To može biti lanolina, može biti ulje, može biti vosak, može biti vazelin, lanolin. și în care se incorporează I u to se onda stave tincturi din plante, tinkture iz biljaka, extracte njihovi ekstrakti sau pulbere. ili prahovi koji se pomiješaju sa tim masnim stvarima. Următorul mod de utilizare sunt uleiurile. Idući način korištenja su ulja. Se obțin prin macerarea sau infuzarea plantelor în ulei comestibil. Biljke stavimo... La cald și la rece, posibil. Nu face la cald și la rece, Da. posibil. Da, proaspete. Proaspăt și uscat. Može se koristiti i biljke koje su sada sirove, najbolje su znači one koje smo upravo ubrali, a mogu i suve biljke koje mi onda zagrijemo ili hladno stavimo u ulje. Deci plantele proaspete se pun într-un mărunțită, nu foarte mult, într-un morcan. Znači, stavimo to bilje koje smo ubrali onako narezano, ne baš maleno, ali narezano u jednu takvu posudu staklenu Și se umple cu ulei i prekrije se uljem. de care soară sau Na primjer, masline. od ulje od maslinovo ulje ili od suncokretovog sjemenka, Până la vârf, deci să nu rămână plantă în afară. da prekrijemo biljku da, do čepa, da ne izađe biljka van. Znači, biljka mora biti pokrivena uljem. Și se lasă la loc I călduros ostavi se na jednom toplom mjestu 4-6 săptămâni. 4 do 6 tjedana. Deci se strecoară și se ține Nakon la toga loc se călduros. ono procedi i drži se na jednom hladnom mjestu. U frižideru ili tako. Un mod mai simplu mai rapid de a obține plantele este, uleiurile din plante, este de a le stropi cu alcool. Jednostavni način da, kad se pomeni ulej din plante, De tot uleiul, da. aha, Mai simplu, mai jedan rapid. jednostavniji način kako da imamo ulje od nekih biljaka je da te biljke malo pokropimo sa alkoholom Le punem într-un burcan cu capac, i stavimo ih u jednu posudu sa poklopcem 80 ore, destul de slab. 8 do 10 časova preko noći. Apoi se adaugă ulei Onda dodamo ulje și se pune pe bază de apă. Într-un alt pas cu apă. i ta staklenka se stavi u jednu drugu posudu da se na pari greje Și se ține 2-3 ore. i drži se 2 do 3 časa, Amestecând din când în când. pomiješane ponekad. Se lasă 2-3 zile, după aceea se stinge focul, se lasă 2-3 zile să se răcească. Nakon što se ugasi vatra, ostavi se da se ohladi Apoi se le încălzesc un pic i potom one se ponovno zagriju și se strecoară. i onda se kako se da kaže, procede. Se pot folosi ca atare. Deci, uleiul simplu pentru răni, eczeme. Mogu se koristiti u obliku da su jednostavni, u jednostavnom obliku da se stave na neke rane Pentru fricție. ili za neku masažu, malo ovako masažu, Sau se pot folosi în creme. ili za kreme. Ulja. Un alt Au mod de sušeno bilje ili sveže? de preferat, Uvijek je bolje sveže biljke. dar se pot folosi și Ali pulbere. mogu se koristiti prahovi od biljaka za ulja. Da. Deci o treime de borcan pulbere și restul ulei. Znači Sau trećina posude prah, a ostatak ulje. apoi băile de plante. Zatim imamo
Am mai kupke, ja sam to spomenula već, kupke biljne, Nu le mai amintim. La fel de inhalație am mai vorbit. i o inhalaciji sam kazala kako se mogu koristiti. Și gargarismele I grknenje. se folosesc pentru dezivitarea cavității bucale. Oni se koriste za dezinfekciju, za dezinfekciju usta. Cu ajutorul unei infuzii din plante. I to opet se napravi ta infuzija od biljke. În afecțiunea limbului. Kad imamo problem sa, kad imamo afne ili imamo neke probleme sa zubima ili imamo upalu krajnika i tako dalje. Acum o să trecem pe scurt la Sad ćemo preći na neke od biljaka. prima plantă care am folosit. Prva biljka koju sam Este izabrala almurariu. zove se sikavica. Este una dintre cele mai puternice plante folosite Jedna od najmoćnijih biljaka în afecțiunile hepatice. koja se koristi kod hepatičkih problema Împreună cu albinarea. zajedno sa artičokom. Znate šta je artičoka? Ono zeleno, ono šta se jede. Da, krompirot se jede. Krompirot se jede. Artičoka, a lis je Zeleno. zeleno, širac i žuto celo. Cveta žuto. Este de asemenea un antitoxic puternic. On je veoma važan antitoksičan, ima antitoksično dejstvo, ajutând organismul să lupte pomaže organizmu da se bori în cele mai puternice otrăviri. kod najvećih otrova. Deci cu ciuperci toxice, cu Ako imamo neke gljivice toksične metale ili grele. čak i teških metala. Se utilizează Koristi sub formă se- de pulbere, U formi praha, tinctură, u formi tinkture, infuzie combinată și cataplasme pentru aplicații externe. u onoj kombiniranoj infuziji i u kataplazmi kada ju želimo staviti na sebe, znači kao jedan oblak. De cele mai importante indicații sau aplicații Njezina najvažnija korisnost je sunt în hepatite, kod hepatitisa A, B, C, A, B i C, în icter, Še? albinele pielii, A, kada žuticu neko ima, kada mu se ciroză odlože, hepatică. kod ciroze jetre, Efectul pe care îl are este că favorizează regenerarea celulelor hepatice. regenerează ce? Când a fost afectate, Da, znači ona regeneriše ćelije koje su bile zastarjele ili su bile oboljele da one dođu sebi kod bolesti hepatisa. împiedică acumularea toxinului în ficat Ono sprečava da se skupljaju toksini u jetri și stimulează i stimuliše toxinul eliminaciju toksina iz în tijela, celulele hepatice. iz tih ćelija koje su hepatičke ćelije. În afecțiunile vesicii biliare, Kod žući, de exemplu, dischinezie biliară sau litiază. na primjer kod litijaze, ne znam kako je to prevedeno. Litijaze kamen, pjet. Kada je kamen imamo Când se întrerupe žući. eliminarea pielii. I kada, i u slučaju kada ta žuč ne, Produc pentru formarea biliei. kada imamo probleme sa baš tom žučnom kiselinom, Deci se folosește împreună cu anghinarea zajedno se koristi sa artičokom și efectul este, această combinație are un efect puternic de stimulare a producției bilei. i oni imaju zajedno jedan efekt da stimulišu proizvodnju žučne tekućine. Și împiedică acumularea pietrelor la vesicii biliare. I ono sprečava sakupljanje kamenja u žučima. Se mai poate folosi în alcoolism, Može se koristiti i kod ljudi što imaju problem s alkoholom, în psoriazis, kod psorijaze,
când se folosesc cataplasme pe locurile afectate. Kada se stavlja ona u obliku kataplazme, obloga, na plus mesto, administrare interne. Deci, isto tako pulvere interne. može se koristiti psorijaze kao interno u obliku praha. Și asemenea are proprietăți antitumorale Ima isto tako antikancerogene svojstva și combate efectele chimioterapiei. i ona se bori protiv efekta koje ostavlja hemoterapija na nekome. O altă plantă Iduća biljka, este aloe vera. aloe vera. Aloe vera este una dintre cele mai folosite plante în prezent. Ona je danas jedna od najkorištenijih biljaka, Se folosește atât intern cât și în Koristi produse se cosmetice. interno, ali isto tako i u kozmetici, u proizvodnji kod šampone i tako dalje. Krema, čak i zubne paste. Este un adevărat miracol pentru piele. Ona je stvarno jedno čudo za našu kožu. Hrănește și hidratează pielea. Ona ju hrani i daje ju da bude, ima vodu, hidratantna, Are efect antibătrânire. Ima efekt da protiv starenja kože, znači protiv bora, Efect cicatrizant. Deci vindecă rănile. ono leči rane i kada smo se opekli Înnolește elasticitatea pielii. i povećava elasticitet naše kože. De aceea se folosește în acnee, Koristi se i kod akni, vrăgeturi, după naștere în sistem. aha, kada nakon porođaja ostanu neke kao, ne znam kako da to prevedem. Vergeturi sam taj turis. Da. Kao jedna, Pielea crapă, știi? aha, kada ostane koža onako kao da je puknuta koža nakon porođaja i tamo se ona koristi. Pentru răni, înțepături de insecte, Kada su nas uboli insekti iza rane, arsurile diferite, različite opekline, psoriaze, eczeme. psorijaze i ekceme. Este foarte bun pentru afecțiuni digestive, Isto je tako dobra, veoma dobra za probleme probavne. Este laxativ, Ona ima laksativno dejstvo, când folosit în constipație, koristi se kod obstipacije, curăță intestinul, čisti creva, îmbunătățește digestia, poboljšava probavu reface flora intestinală. i obnavlja crevnu floru. Este bun de asemenea în ulcer, Dobro je isto tako kod čira, colită kod kolitisa și colonii iritabile. i kod creva koje se zove iritirano crevo ili ne znam kako se to kaže kod nas. Da. Kada su creva iritirana. Reduce inflamațiile, deci Smanjuje upale, se folosește în afecțiunile reumatismale și în koristi se i kod reumatičkih oboljenja. acumulare de acid uric. A i kod muškaraca kada im se sakuplja mokračna kiselina na nekim mjestima. Întărește sistemul imunitar Ono osnažuje imunni sistem și stopează dezvoltarea celulelor canceroase. i zaustavlja razvoj kancerogenih ćelija. Deci, întărește și în cancere. Koristi se i kod kancera, raka. Reduce sângerările, Ono smanjuje krvarenja, de exemplu la gingini, na primjer însângerate. kod ginci. Aha, desni. Znači ono meso što je iza naših zubu kada krvari. Ono smanjuje njihovo krvarenje. Aceea are efect bun pentru păr. Ima dobar efekt i za kosu. Deci previne îngrășarea părului, elimină grața, sunt uleios. Aha, ono pomaže da ne bude masna kosa. Hrănește părul, Ono hrani elimină kosu i eliminiše perut. Eliminiše perut iz kose. previne căderea. I isto tako sprečava padanje kose. Contraindicații sunt la femei însărcinate. Treba paziti sa
samo kod žena što su trudne Znači cu probleme cardiace. i oni koji imaju problem sa srcem u korištenju ove biljke. Tamo treba paziti malo. În legătură cu aloe pot să vă spun experiență personală. Mogu vam kazati osobno iskustvo vezano uz aloe veru. Am fiert apă pe aragaz, Uh, grip, Jednom prilikom sam kuvala vodu u jednoj posudi și coada era fierbinte și am luat un posop. i bila je njezina ručka vruća i ja sam to uzela s jednim ručnikom. Posopul s-a agățat în grătarul la I taj ručnik, on se u ono željezo na kojem ja sam to grijala, on se nekako uhvatio za to și apoi mi-a venit pe drumul. i ta vruća voda mi je na cijelu ruku ovako se izlila. Și am ținut în apă rece imediat. Ja sam ju odmah stavila u hladnu vodu Și după aceea am pus aloe i nakon toga sam stavila aloe vera. câteva ore. Am Nekoliko- uscat, iar am pus aloe. Nekoliko sati zajedno sam je stavila, znači kad je upila, opet sam Samo stavila. Kad je list, upila. sveži list, sveži list. Eko s frunze sam ali nije. Ali frunz am tăiat. Ja sam izrezala list i ono što je iz njega ono curio, ne dijeli, time sam mazala. De multe ori. I to više puta. Și nu a rămas I nije nu mi- s-au bășicat, absolut nimic. Ništa mi nije ostalo. Ništa Deci nije apa era ostalo. pregătită. A bila je to vruća voda. Da. Deci, și altă experiență I cu drugo colegii, iskustvo sa la kolegama, gingivită, deci sângerarea krvarili su desni. și la durere dentare. De asemenea. Isto tako Deci kod frunza zubnih tăiată în bolova, două și efectiv ținută. Kada Era masa. narežeš tu list na dva i držiš na tom mjestu. Na tom mjestu u detalju. Alivină durerile dentare Ono smanjuje zubne bolove și oprește sângerarea. i zaustavlja krvarenje. O altă plantă? Iako imaš isprišteno unutra. Dakle, aj, ne znam kako se zviče, dakle, aj, pickles if you have this line. I u tom slučaju, da. A može, izvinite, a može li da se pojede od taj list tako malo parčine? Da, se poate. Može? Da, da. Može se Da se, malo to, koristiti. da se skine ili da se iseče i da se pojede, da se Da, se poliță, se prvo da se, taie țepii. da se izreda. Ali mora se očistiti one Da, da, bocke. da, znam, da. Dobro, hvala. Nu, se ia 2-3 Ali se uzme malo, ne puno, 2 do 3 cm. Da, znači malo parčine. To gorči mnogo gorči. Je foarte amar, zic eu. Da, da. De mâncat. Da. Foarte mult, da. Se poate folosi, se rad, magelul se poate rad, se poate folosi. Există un preparat Postoji jedan folosesc, preparat koji da, smo koristili kod nas. din 1 kilogram de miere și 1 kilogram meda, 750 grame de aloe, 750 grama narendane aloe vere, ali rendalica od stakla. Plastika ili stakla. Od stakla. Rendalica od stakla. și 20 de grame de pulbere de propolis. I 20 grama praha propolisa. Se lasă la macerat 5 zile și To se ostavi tako zajedno. se folosește intern. I onda, câte zile? Deci la început 5 zile se iau câte 3 lingurițe și apoi Cât stane? 5 dana stoji tako u tom i nakon toga se počne koristiti. 3 lingurițe la început pe zi și se scadă 20. Tri žličice na dan i onda se smanjuje doza na 1 žličicu dnevno. Și afecțiuni digestive. Ka to posebno kod ljudi što imaju probavnih problema. Da ne se cedi, nego celo to da se pojede. Treba da se razviješti. Sve te Stai în două și gelul. pomalo. Stai într-un în două și macelul stil. Uzima se samo gel, ne uzima se cijeli list. Ja im treba da se mănâncă și frunza sau la gel. Se poate mânca și frunza, dar e foarte amară. Ako uzmeš i list, on je jako gorak, ali bolje je gel uzeti samo. Taj sok, Da. samo sok. Znači treba se cedi. Când iei bucățele mici, nu prea e așa. Ako uzmeš male dijelove ne osjeća se baš tako loše, ali Se poate folosi și așa. može se koristiti i tako. Da. Deci e bine să avem toți în casă aloia. Deci Je dobro da imamo kod kuće aloju,
u nekim To je urgentima, bolno. u urgentnim situacijama kada se porežemo ili opečemo. Deci cartesează foarte repede, rănile se vindecă mult mai Jako, repede. jako brzo rješava opekline i rane. Herpes. I kod herpesa. Prašam, a da li može žena, na primjer, koja ima hormonski poremećaj, da li može to da Poate ima? folosi pe ea aloe vera persoana care are hormone derivate. Da, nu. Deci femeii însășinate și tot ce e legat de așa, mai puțin. Manje, Manje, ne treba. manje, ne. Da, tako sam pročitala u da ne treba žena sa Ali ima i- dobro laza, to sam. Inače, što se tiče herpesa, ja sam imala dosta tim isto iskustvo da ako sam osjetila da mi već počinje rasti herpes, ja sam samo uzela iz te biljke i stavila gel i meni uopće nije izbio herpes. Znači kad možete ga i Okoliti. Da, taj gel, samo ga stavite, držite i... Znači, hormonski poremećaj da ne. Da, derivate je hormon. Ne. Mai bine. Bolje ne. Orice Inače, plantă este trei transplantați. zove se dan-noć ili divlja mačkica. Am ales această plantă pentru că Izabrala sam ovu este bitku zato puternic što je veoma snažni detoxifiantă detoksifikator. și este foarte bună în alergie. Jako je dobro kod alergija. Se numește și palseluță sălbatică, Znači još se naziva i divlja mačkica. deci este foarte bună de asemenea și în astm, Dobra i kod astme, reumatism și kod gură. reumatizma i kod ono kada se skuplja mokračna kiselina kod muškaraca. Și la toate bolile care rezultă prin intoxicarea lentă a organismului. I kod svih bolesti koje su rezultat jednog polaganog povećanja toksičnosti organizma. Este de asemenea bună în bronhită tabagică și tabacism. Dobra je kod bronhitisa, pušačkog bronhitisa i generalno i kod bolesti koje dolaze od pušenja. Și se poate combina în acest caz U tom slučaju se može koristiti cu pedicuța, salvia și menta. zajedno sa jednom posebnom biljkom koju ja nisam mogla naći nikako kako se zove kod vas. Zove se pedikuca kod nas ili likopodijom, mentvicom i Salvie. i sa žalfijom. De asemenea, este foarte bună în intoxicații diverse. Dobro isto tako kod različitih kada smo se otrovali nečim. Și în curele de dezintoxicare. I u kurama dezintoksičnih može se koristiti. În general nu sunt, de asemenea are și acțiune puternic expectorantă, deci e bună și în tuse. Jako je dobro isto tako kod kašlja. Contraindicații nu sunt decât dacă se depășește doza. Ne postoji negativni efekti, osim ako koristiš i u prekomernoj meri. O altă plantă este Iduća biljka je echinacea. Această plantă și-a câștigat celebritatea prin faptul că, prin proprietățile ei imunostimulatoare, Ona je svoju poznatost doživjela zato što je postala jako poznata, zato što ima substance koje stimulišu naš imunosistem. de asemenea are proprietăți antibiotice, Isto tako ima antibiotička dejstva bacteriostatice, antivirale protiv bakterija i virusa și antitoxice. i protiv toksina. Extern este un cicatrizant foarte bun. Vindecă repede. Izvana jeste dobar isto tako da leči rane Și de asemenea în herpes este util. i kod herpesa također. Deci ca indicație se folosesc în afecțiunea aparatului respirator. Koristi se kod bolesti dišnog sistema, Deci vorba de gripă, guturaie, kad imamo gripu, ceamă, deci nu. prehlade, Faringită, laringită, amigdalită. kad imamo upalu grla, upalu krajnika, upalu grkljana,
parim s grkljem. Nisam sigurna. Și amigdalitul. Da, u polokrajnika je bila. De asemenea, se folosește în cancer, în Isto profilaxie tako. și tratamentul de cancer. Kada neko ima rak ili radi tretman za rak, În inflamația ale ganglionilor limfatici. kod limfnih ganglija, kada su one upaljene, ganglije se ne da, kada se upale limfne žlezde, glande, limfni čvorovi, mislim da su to. Ne žlezde, nego čvorovi. Acel reumatism Kod infecțios infektivnog reumatizma și rând cu risc mare de infectare, care se pot infecta în faptul rând. i kod liječenja rana koje se jako lako infekticiraju. Se face un concentrat Radi se jedan koncentrat, de echinacee, din aceea se spală rana ta rana se dobro opere și apoi se pune I onda se cataplasmă stavi, în pulbere od praha echinacee oblog na to. tifon între două saturi tifon. Između dvije gaze stavi ona i na to radi. I drži se 1 sat nekako. O altă plantă Iduća biljka este merișorul. je brusnica. Am ales-o pentru că Izabrala este sam foarte zato bună što în je jako dobra infecțiile kod renale bubrežnih infekcija și în afecțiuni reumatice. i kod reumatskih oboljenja. Deci se folosesc în infecții urinare repetate, cistită, cronică, calcul, de asemenea calcul renal, prieteni. Koristi se znači, kod bubrežnih infekcija, kod kamenja na bubregu, Cistită. ciste, kada čiste, kada imamo ciste na bubregu. De asemenea, când se urinează cu sânge, Isto tako kod mokraće koja u sebi ima krv, în litiaza renală, deci în pietre renii, dakle kod bubrežnog kamenja, se poate combina cu mesteacă, može kombinirati sa brezom, flor de soc, sa cvećem bazge în părți egale. u jednakim omjerima. Și se face și baie de șezut cu pana camă. A isto tako se može raditi ona zajedno sa preslicom, jedna kupka u kojoj se čovjek sjedi. O altă plantă este producelul. Iduća biljka je beli glog, beli zato što ima bele cvetove. A on je crveni. Samo za brusnica da li Za- može da se koristi u Se prodavnici što ima plod A što suvi. ako se kumpara uz kat? Se koristi frunze sau fructe? Se folosesc frunzele în special, dar și Posebno fructele. se koriste, posebno kod ovih liječenja se koristi lišće od brusnice, ali se može napraviti i sok od plodova, nije isto efikasan. I magazini se kumpara uz kata, se koristi uz kata. Da, uscat. I suva, da, suva brusnica. Može koristiti. Deci producelul are Da se jede, tako? Da. Vanjski možeš napraviti kupku za bubrege u kombinaciji sa preslicom. producelul, deci este un calmant bun al sistemului nervos, Beli glog je dobar za smirenje nervnog sistema. echilibrează tensiunea arterială, Isto tako uravnotežuje krvni pritisak, reglează circulația sângelui regulira cirkulaciju krvi și i a ritmului inimii, kada, proteine. kada srce je izvan ritma, on mu pomaže da bude u ritmu. În timp îmbunătățește circulația cerebrală, Ona poboljšava isto tako cirkulaciju, moždanu cirkulaciju. de
se folosește special la palpitații. To je neregulatan. Dakle, posebno se koristi kada naše srce nema, kada ima lupa, ali ne u nekom ritmu. Preskače. Preskače, da. Aritmija. Aritmija, da, tačno. În ateroskleroză, Kod ateroskleroze, combinată cu ambularea și pătragină, kod ateroskleroze zajedno sa trputcem i sa artičokom. de asemenea în hipertensiune arterială oscilantă, deci când tensiunea variază la mare, Kada naš krvni, isto tako kad naš krvni pritisak malo raste pa pada, pa raste, pada. circulația periferică deficitară, deci mâini și picioare I rece, kada imamo hladne ruke i noge, kada nam nedostaje cirkulacije, nevroză și nervozitate la copii, kada su deca nervozna, imaju nervozu, surbinaj la bătrâni, isto tako kod starih ljudi kad su umorni, și se poate combina cu măceșe și crăni. u tom slučaju se može koristiti, znači kod starih ljudi, kombinirano sa šipkom i pasjim trnom. Pasji trn je isto jedan grm koji ima narančaste plodove. Sunt foarte eficace și în tratamentul unui complex de fenomene de îmbătrânire la oameni în vârstă, se mai numește și laptele bătrânilor. Ona se još zove i tako mleko starih. Contraindicații sunt la bolnavi cu edeme, de Treba bază cardiacă, natură cardiacă și inflarea Aha. Nije dobro koristiti neka ako neko ima otekline na nogama zbog srca, kad ima pečene noge. Zbog srca. O altă plantă Iduća biljka, este băbădia, maslačak. deși este la tot pasul și care ar fi prea banală, I čini se da ona tako jedna biljka prebanalna jer ju imamo na svakom koraku, totuși o face utilă je veoma korisna în multe u mnogim bolestima. deci este un bun detoxifiant. Jako dobro je za detoksifikaciju, Este un tonic hepatic și pancreatic. dobro je za Pancreas. dobro je za gušteraču jetru Și reduce colesterolul. i smanjuje kolesterol. Stimulează peristaltismul intestinal. Stimulira kretanje crijeva, znači da crijevo bolje radi. Este unul dintre cele mai bune diuretice. Jedan je od najboljih diuretika za izmokravanje. Se folosește foarte bine în obezitate pe fond de dezechilibru glandular. Koristi se kod debljine koja je uzrokovana hormonalnim poremećajem ili zvjezdama. Se folosește în reumatism și gută de asemenea. Koristi se isto tako kod reumatizma i kod onog sakupljanja mokraćne kiseline kod muškaraca, În hemoroizi și varice. kod hemoroida i proširenih vena, În apnee și tulburări hormonale la pubertate. kod akneja i kod akne i kod hormonskih poremećaja u pubertetu. Extern se folosesc pentru înlăturarea petelor roșii de pe față. Izvana se koristi za uklanjanje crvenih mrlja na licu Întreținerea tenului. i da održava ten. De asemenea, primăvara se poate face o cură cu grijă de păpădie. Isto tako, u proljeću se može napraviti jedna kura od stabljika maslačka, Între 5 și 10 tije pe zi. oko 5 do 10 stabljika maslačka dnevno. Deci nu se va depăși numărul acesta. Nećemo, nemate više od 10 dnevno, veći dnevno. Iarna se poate cultiva în drivece, A zimi se može uzgajati i u posudama, pentru că are efecte bune asupra digestiei și zato što ima dobre efekte ficatul. za našu probavu i za jetru. Se folosește atât frunzele cât și Koristi se i rădăcinile. čak i korijen, ne samo lišće, dakle, Se poate face cvijeće sirop. baš ne,
A cvet ne se koristi cvet. Možete napraviti sirup od njega, ali za njega se koriste znači, lišće, stabljike i korijen. Rădăcina s-a descoperit acum că are proprietăți antitumorale. Otkrilo se da korijen maslačka nedavno da ima antikancerogeno dejstvo. Fiind un bun detoxifiant, se folosește în curile de detoxifiere sub formă de suc. Are proprietăți detoxifiante puternice, de aceea se folosește în curile de dezintoxicare sub formă de suc. Ima veoma dobre antitoksična dejstva i zato se koristi kod kura detoksifikacije kada se radi sok od lišća. Da, se Od lišća. Na primjer, 10 lišća na jednu čašu vode pomeša se u blenderu. O altă plantă este salvia. Iduća je kadulja ili žalfija. Este una dintre plantele care se au foarte multe utilizări. To je jedna od biljaka koja se ima višestruku upotrebu. Se pretează atât la tratamente pe termen scurt și la tratamente Može se koristiti i kod tretmana koji radimo kraće i kod tretmana koji duže traju. Se folosește în infecții și răceli, Koristi se kod infekcija i kod preklade, în boli de inimă, kod srčanih oboljenja, în atacuri cerebrale, kod moždanog udara, în dezechilibre hormonale și nervoase. kada neko ima hormonalne poremećaje i poremećaje živaca, nervoza. Are efect antisudorific puternic, adică oprește transpirația. Ona ima moćan efekt da zaustavi znojenje. De asemenea, oprește secreția de lapte. Isto tako, kada žena ima previše mlijeka, ona zaustavlja da nema tako puno mlijeka. Deci, câteva utilizări în ciclu neregular și alte disfunkții legate de ciclu. Na primjer, koristi se isto tako kada žene imaju u svom ciklusu nije normalni ciklus, nego ima poremećenije. Se folosește sub formă de pulbere. Može se koristiti u obliku praha. Frunzele și flori. I lišće i cvetovi. De asemenea, se folosește în tulburări de menopauză. Isto tako kod menopauznih poremećaja. În astm, bronșite, răceli, iritația gâtului. Astme, bronhitisa, prehlade i kad imamo iritaciju u grlu, Se face gargară. radi se grbljenje od patike. Da mi pomene čaja. U obliku čaja. De asemenea, este bună în oboseală, Dobro isto tako kada smo umorni, stare de nervozitate, kod stanja kad smo nervozni, salivație excesivă, ako imamo previše pljuvačke, transpirație excesivă, ako imamo previše se znojimo, cancer genital la femei, kod genitalnog kancera žena, în obezitate, kod debljine, kod celulita, kad imamo celulite. extern se folosește Izvana se koristi pentru sângerarea gingiei, za krvarenje desni, afte, kod aftni, paradontoză, paradontoze. se face plătirea și gargară și plătirea Radi se- bolii cu un macerat concentrat, deci cu o infuzie concentrată, un ceai concentrat. Radi se grbljenje sa jednim čajem koji je jak, znači malo više staviti biljke u taj čaj. I toga se grblje. Se radi samo da stoji, A ta infuzija? kako se predugotočan. Pa ona kazala na početku, ali ćemo kazati još jednom. Znači infuzija je tako da ti greješ vodu i onda kada ona proključa, ti nju ugasiš, staviš biljku, ostaviš 5 do 10 minuta da se izvuče i onda ju procediš, a mora biti poklopljena. Ali kada radiš ovo grbljenje, moraš staviti malo više. Obično je ona kazala 1 do 2 žličice kada pijemo čaj. Na koliko obora? Na 2,5 deci vode, čašu vode, 1 do 2 žličice. Kada radiš malo koncentrisano, onda staviš najmanje 2 žličice, da bude
koncentrisana, a hoćeš grbljati. A da li se kod bilka treba toliko od 5 do 10 minuta ili ima neko Ona je kazala da biljke tako kada su u formi lišća i tako, ali na primjer da bi ti korijen ili neke semenke malo drugačije funkcioniš. Da, za cvetni. Da, cveti list, od nje se cveti list koristi. Da. A ovdje kod grbljenja 2 žlice, znači više, ne žličice, žlice. Deci bol de gât, să nu se face gargara. Isto tako, kada neko ima bolest u grlu, isto tako se radi grbljenje sa njom. Cu aceea în caz de hemoragie uterine, Zatim kod krvarenja, krvarenja materice. Krvarenja materice se koristi. nu se utilizează pulberele sau... Koristi se prah od nje. Koristi se prah od nje zajedno sa rusomačom i sa gostinim plaštom. Și crezășoară. Deci 3-4 pulbere, 3-4 liturițe pe zi. I to se uzima prah, 3 do 4 žličice, 3 mjeseca. 3 do 4 žličice dnevno. Și 10 zile pauză. I to se radi tako 20 dana koristiš, pa onda imaš 10 dana pauze, pa onda opet. Și dacă știu... Postoji još jedna bolest, leukorija. Nu scurge. To je jedna bolest kod žena, leukorija. Belo pranje. O altă plantă? Iduća biljka je gavez. Tutunența este un antitumoral puternic, Gavez je jedan moćni antikancerogen, mai ales extern, posebice za vanjsku upotrebu. cicatrizant puternic, Da, jako je dobro za liječenje rana. Principalele indicații ale acestei plante este în ulcer gastric și gastrită hipoacidă. Kada imamo čir i gastritis, Este adjuvant în boala canceroasă, je adică ajutor, deci nu este Tretman. principal. Da, on je kao jedna pomoć Canceroasă. kod raka. Este foarte bun pentru entorse, luxacții și fracturi. Însucești piciorul. Aha, și nu Te lovești. Tot așa, luxații, asta se învelezește piciorul. Dobro je isto tako kada mi isčašimo, imamo isčašenja ili kada smo nekako skrenuli nešto krivo nogu pa smo dobili masnicu na nekom mjestu ili udarce ili kod fraktura, lomova. Atât frunze, Mogu se staviti njeno, može se staviti oblog s njenim lišćem cât și i compres pe captoplasme cu pulbere de isto plamă tako prahom od nje sau chiar tinctură. ili čak tinkturu se može Au staviti. efect foarte puternic. Imaju veoma jaki efekt. De asemenea, în nevralgii, Isto tako kod neuralgije, în hematoame, cum se învelezește. hematoma, kada se zbog udarca na saku krv, ne znam, nabijeno, tačno. Se ține cataplasma de 8 ore. Drži se 2 do 3 časa se drži taj oblog. Este bună pentru varice, Dobro je i za vene, hemoroizi, fisure mari. hemoroide. I kada imamo problem u našem analnom otvoru, kada se postoji tamo neke Aplicație cu paste groase. to se stavi jedna kao jedna, Pulbere și apă. napravi se jedna gusta smjesa od praha gaveza sa vodom i time se namaže. Pentru neci este foarte bună aplicarea de
Combinație de tinturi. Neće. Dakle, neće da kombinacija ne tiče. Amestec de tinturi. Ne nude to. Isto tako je dobro u kombinaciji sa još nekim biljkama u tinkturama za ove bradavice koje rastu na tijelu. Dovode niște tătăneasă, prostopască. I to u kombinaciji gavez zajedno sa rosopasom Și propolis. i propolisom. Deci se aplică pe To se stavi na to necru mai mjesto. multă pe zi. Više puta dnevno, 3 do 4 puta dnevno. Am ales un special pentru că este antidepresivă. Izabrala sam ovu biljku srčanica zato što je antidepresivna. Întrecând în unele cazuri U nekim slučajima proprietățile valeriane și čak i prelazi valerijanu i kantarion u svom dejstvu. Koliko pomaže antidepresivno. Drugi naziv da li ima neki? To je jedini što sam našla. Srčanica. Pa, kod nas se zove nešto gušći, gušća ona noga, tako. Zato što ima tako jedan lepi cvet, ali ja što sam našla samo ovaj prevod za naš srpsko-hrvatski srčanica. Ja vam sam napisala latinski naziv, pa vi možete Leonurus cardiaca, srčanica, vidite kardijak i srčana, tako da možete da potražite i pitate kod nekih pravara. Deci, în afară de acțiune antidepresivă, Osim što ima calmant cardiac puternic, antidepresivno dejstvo, isto tako smiruje srce, un calmant gastric bun, isto tako gastrično smiruje, diminuează stările de excitație cerebrală, isto tako smanjuje kada je pretjerana moždana aktivnost, kada je osoba uznemirena și favorizează tonificarea organelor. pomaže maternici da bolje funkcioniše. Se folosește sub formă de pulbere infuzie Koristi se u obliku praka i infuzije, și tinctură și cataplasmă u obliku tinkture i obloga, în boli precum hipertensiune arterială, kao kod hipertenzije, aritmie, kod aritmije. împreună cu policenul, Kod aritme je zajedno sa belim globom. Da, zajedno sa belim globom. de asemenea în gastrită, pe fond de stres, Isto tako kod gastritisa koji je nastao na temelju stresa, și de asemenea foarte bun efect au în tulburări de menopauză, dismenoree, isto tako kod menstrualnih bolova i kod menopauze, poate să fie foarte bine cu sală. jako dobro ide zajedno sa žalfijom. Bronșită, astm și crize asmatice care apar pe fond de stres. I isto tako kod bronhitisa, astme i astmatičkih kriza koji nastaju na bazi stresa. Deci cam asta a fost. Otprilike, to je bilo to. Date. Ovo nešto obitava. Možda da prašam nešto. Ovo Interesira je da li za ostu, ne može da se izrazva. Hronična bolest ima nekada. nisam razumela. Hronična obstruktivna Da. bolest. To je plutna bolest. Kad ima opstrukciju, da? Kronika obstruktivna. Kronična obstruktivna belodorna bolest. Ili plutna bolest. Kronika Kronična obstrukcije. Păi, există cele care... Cele care sunt pentru astm. Znači, sve ove koje su se spomenule vezano uz astmu, Poate fi asta. Îi spun după ce... ja ću vama kazati nakon ovog predavanja, dok ja
vezano uz tu bolest. Ali ove što su dobri za astmu i za bronhitis pomažu plućnim oboljenjima. Ona će vam još kazati tačno nakon predavanja sada. Hvala vam na pažnji.